experience the journey of being a football manager build your club from the ground up sign the biggest stars develop your tactics and lead your team to victory in the champions league final hello guys assalamualaikum selamat datang di nn top 11 channel tidak terasa kita sudah memasuki hari keempat awal musim Setelah dua musim berturut-turut menjuari kompetisi Liga, musim ini tim saya bermain tidak cukup bagus. Dengan hanya meraih satu kali kemenangan, satu kali seri, dan dua kali menelan kekalahan. Dan kebetulan musim lalu saya tidak sempat mengumpulkan poster kondisi untuk melatih pemain secara individu. Jadi musim ini tim saya masih banyak mengandalkan pemain-pemain lama guys. Dan karena saya tidak ingin menjadi beban untuk tim asosiasi saya musim ini, terpaksa saya harus sedikit uh, memperkuat tim dengan mendatangkan beberapa pemain dari akademi remaja dan dari lelang. Oke, okay, dan kali ini saya akan mencoba menurunkan pemain-pemain tersebut di pertandingan liga ronde kedua melawan rival saya di liga beberapa musim terakhir yaitu Yami FC. Mereka memiliki kualitas yang lebih baik dan saya akan berusaha memberikan. Perlawanan yang sengit di pertandingan kali ini dan semoga saja manajer lawan hadir di pertandingan ini guys Kali ini saya menggunakan formasi 3-2-2-3 WM untuk menguji pemain-pemain baru saya Apakah cocok dengan skema taktik strategi dan formasi yang saya terapkan di awal musim ini Oke guys pertandingan antara Chelsea versus UCMFC akan segera berlangsung Chelsea kali ini bertindak sebagai tuan rumah dan akan menjamu tim tamu yang memiliki kualitas lebih baik yaitu Yami FC yang memiliki mutu tim sebesar 87,8% berbanding 76,6% milik Chelsea. Pertandingan sendiri akan berlangsung di saat cuaca sangat panas dan biasanya akan membuat pemain mudah lelah. Jadi sebisa mungkin kita menghindari taktik yang membuat kondisi pemain cepat terkuras guys. Empat pertandingan, satu kemenangan. Jelas sebuah tekanan untuk seorang manajer. Kita dituntut untuk bisa mengembalikan performa tim agar kembali ke jalur yang tepat, guys. Jelas bukan sesuatu yang mudah dan semoga saja saya bisa melakukan yang terbaik untuk tim saya musim ini. Dan gol, umpan silang yang akurat dan perempatan posisi yang bagus dari Waochwik, pemain yang baru saja saya datangkan berhasil membuktikan dirinya layak bermain untuk Chelsea. Skor untuk sementara 1-0 di menit ke-7. Buat teman-teman yang suka strategi Tiki-Taka formasi ini salah satu rekomendasi yang Bagus, tapi saya sarankan sebelum Kamu menggunakan taktik strategi dan Formasi ini, sebaiknya Lakukan uji coba melawan teman Kamu, jika dalam 5 pertandingan Hasilnya bagus, kamu bisa Menggunakan strategi ini untuk laga resmi Seperti Liga, Liga Champion, ataupun Cup Oke guys, sebelum kita Membahas lebih jauh, jika berkenan saya Mohon dukungannya dengan cara klik tombol like Subscribe dan tekan juga tombol loncengnya Agar teman-teman selalu tahu update terbaru Dari NN Top Eleven Channel Oke, strategi itu kita akan sedang dilakukan oleh pemain pemain Chelsea umpan satu dua yang cukup baik. Al di sana. Oh, umpan ke belakang. Aduh, ah Alah. Bola direbut terlalu lama menguasai bola Chelsea. Ada zone Obi Michael. Umpan kepada Boxwick. Juan Mata ke belakang. Obi Michael, fix, kembali. Juan Mata umpan melebar ke sisi, -sisi sebelah kiri. Eden Hazard mengirim bola dari sisi sebelah kiri berbahaya sekali apakah sendiru? Tendang langsung. Oh, tidak ternyata bola berhasil dibuang jauh. Tendang lepas untuk Chelsea. Tyrell mati menuju langkah tendang langsung dan oh hampir saja menjaga gawang Yami FC bermain sangat bagus sekali menangkap si kulit bundar dengan sangat baik. Ayo berikan bolanya pada penyerang mereka sedang berusaha. Ada Al Fatih di sana umpan ke belakang Zuan Mata menggiring bola umpan ke belakang box, kembali Eden Hajar umpan satu dua yang cukup baik dilakukan oleh pemain Chelsea Zon Obi Michael menggiring bola hajar umpan ke depan maksudnya ada Songa di sana bergumang satu pemain berbahaya sekali apakah akan jadi gol menggiring bola melebar ke sisi sebelah kiri pertahanan dari YMI pemirsa apakah akan jadi gol ada Songa berbahaya sekali tendang langsung dan gol luar biasa penempatan yang sangat bagus dari RTL Alpati berhasil uh, mencetak gol dari jarak dekat jarak yang uh, sangat uh, sempurna untuk mencetak gol untuk Ter Alpati dan skor menjadi 2-0 di menit 33 Kali ini, Yami FC mencoba menyerang. Ada Rashid, umpan sila, masuknya tidak cukup baik, bola berhasil dibuang jauh, keluar lapangan oleh pemain Chelsea. Menit 33 skor masih 2-0 untuk keunggulan Chelsea. Dan di sini, manajer lawan belum hadir, terima kasih banyak untuk pendukung-pendukung saya yang hadir di pertandingan kali ini. Ini adalah pertandingan yang uh, sangat penting meskipun masih di awal musim karena di empat pertandingan terakhir, tim saya hanya meraih satu kemenangan. Semoga pertandingan kali ini tim saya berhasil meraih poin penuh di uh, kompetisi liga pekan kedua ini, guys. Oke di sini saya menggunakan formasi 3223 WM atau Butterfly. Eden Hajar mencoba tendangan sudut umpan langsung. Oh tidak ternyata bola masih dibuang oleh pemain dari Yami FC. Serangan demi serangan dari Chelsea berhasil membuahkan uh, gol. Sedangkan Yami FC mencoba beberapa kali serangan tapi tidak membuahkan hasil skor masih 2-0. Sesuatu yang uh, cukup mengejutkan pemain-pemain Yami FC karena jika kita lihat kualitas memang mereka lebih unggul daripada Chelsea. Kali ini Chelsea mencoba menyerang kembali. Ada Gomez umpan kepada Songa di sana. Lebar ke sisi sebelah kanan. Ada Eden Hajar di bayang uh, satu pemain di sana. Berbaik sekali apakah... Oh sayang sekali umpan silang dari Eden Hajar tidak cukup baik bola berhasil dibuang keluar lapangan oleh pemain Yami FC. Peluit tanda berakhirnya babak pertama dan para pemain meninggalkan lapangan. Jika kita perhatikan pemain Yami FC, terutama di sektor pertahanan bermain tidak cukup baik, terutama di sisi tengah dan sisi sebelah kiri. Dengan nilai 5 itu pertanda kelemahan lawan ada di sektor tersebut. Jadi kita bisa fokus untuk menyerang di area tersebut, guys. Kebetulan di sana saya menempatkan uh, pemain yang cukup tangguh, yaitu ada. Watchwick dan Eden Hajar di bawah kedua sayap. Kemudian ada Ashley Cole dan uh, Gomez. Mereka juga bermain cukup baik dengan nilai 7. Ada Mitch Gary di sana umpan ke tengah Eden Hajar. Ada Watchfish, menggiring bola umpan kembali kepada Eden Hajar. Melebar ke sisi sebelah kiri. Melipu di dua pemain umpan silang. Tidak cukup baik. Masih bisa dibuang oleh pemain dari Yami FC. Skor masih 2-0 di menit 50. Gomez mendapatkan kartu kuning di menit 50 setelah melakukan pelanggaran yang cukup keras kepada pemain Yami FC. Ketika kita menempatkan tiga back seperti ini, ada risiko tersendiri kita terkena serangan balik cepat. Terutama di sektor tengah pertahanan tim kita, guys. Oke, kita akan lihat lagi. Tendangan bebas dari Telapati, mundur dua langkah. Tendang langsung dan goal! Luar biasa penyelesaian yang sangat baik dari Telapati. Berhasil membobol gawang Yami FC. Kembali tendangan bebas dan sayang sekali-kali ini tendangannya masih bisa ditangkap dengan baik oleh uh, penjaga gawang dari Yami FC. Skor 3-0 di menit uh, ke-57. Chelsea bermain luar biasa di sini, pemainnya cukup kompak dengan mendapatkan nilai yang sangat baik mulai dari posisi penjaga gawang hingga posisi penyerang. Terutama Tereluapati yang mendapatkan nilai 8,4, dia bermain sangat baik sekali. Dan David Luiz di posisi uh, back tengah bermain sangat baik dengan nilai 8. Ada Luiz di sana, sayang sekali bola uh, kembali bisa direbut oleh pemain dari MFC Berbahaya sekali. Oh, sayang sekali bola masih bisa ditangkap dengan baik oleh penjaga gawang dari Chelsea yaitu Szane Diaz. Sini dia adalah pemain yang saya datangkan dari lelang. Kemudian saya juga mendatangkan Walksiak yang saya datangkan dari lelang juga. Kemudian Songa saya datangkan dari lelang. Tiga pemain saya datangkan dari lelang dan selebihnya pemain lama dan ada beberapa juga, terutama Gomez dia adalah pemain didikan saya dari akademi remaja dan untuk saat ini belum saya latih secara individu. Jadi pemain-pemain yang e, hanya mengandalkan pemain-pemain biasa saja, bukan pemain latihan militer atau latihan individu sebutannya, guys. Jadi memang kita setelah uh, memasukkan pemain-pemain seperti ini, taktik, strategi, dan uh, formasi memang sangat menentukan sekali. Satu lagi ada faktor yang sangat penting yaitu keberuntungan ketika kita melawan tim yang mutunya lebih besar, guys. Ini adalah formasi yang saya gunakan 3 2, -2 -3 WM dan di sini saya mengganti Zuan Mata dan Lampard masuk di menit ke-72 untuk memperkuat lini serang saya dan menyeimbangkan lini tengah saya adalah tail pati sayang saya sekali bola kembali masih bisa direbut formasinya seperti ini dan teman-teman bisa melihat mentalitas untuk mainnya dan untuk mental tim bertahan fokus umpan perpaduan gaya mengumpan perpaduan serangan balik menyala gaya tekanan rendah gaya tekal mudah gaya penjagaan jaga daerah tertentu dan jebakan offside mati Teman-teman bisa melihat di sini, barangkali ingin meniru taktik, strategi, dan formasi yang saya terapkan kali ini. Taktiknya seperti ini: jika kalian suka menyerang, kamu bisa ganti mental tim menjadi menyerang. Terserah kalian, dan kamu juga bisa uh, merubah gaya tekanan dari rendah menjadi tinggi. Tapi jika memang kondisi pemain kamu tidak cukup bagus, sebaiknya hindari gaya tekanan tinggi, karena uh, saat cuaca panas seperti ini, pemain akan cepat sekali kelelahan, dan itu akan membuat konsentrasi pemain uh, buyar. Oke, kali ini Chelsea mencoba menyerang kembali dari zona B Michael umpan kepada Whitesweek di sana menggiring dari sebelah kiri di bayang-bayang nomor punggung 15 apakah akan jadi gol. Tendang langsung dan gol! Songa berhasil mencetak gol yang sangat baik umpan dari Whitesweek dan pemain ini adalah pemain pemain yang saya datangkan dari uh, lelang. Kebetulan saya mendapatkan pemain-pemain yang cukup baik mudah-mudahan pemain-pemain uh, ini bisa membawa tim saya melaju uh, Mengejar tropi di musim ini, guys, terutama di Liga Champion dan Liga. Mudah-mudahan bisa, tapi target saya memang tidak cukup banyak, hanya untuk memperkuat tim saya agar tim saya tidak e, tercecer di asosiasi, guys, karena saya tidak ingin menjadi beban untuk teman-teman yang e, sekarang bergabung di asosiasi saya. Oke dan menit 83 skor masih 4-0 untuk unggulan Chelsea Yami FC masih belum bisa memperkecil ketertinggalan di akhir pertandingan ini Tendangan sudut Eden Hajar umpan kepada siapa di sana Dan oh sayang sekali bola kembali masih bisa dibuang oleh pemain-pemain dari Yami FC Ayo berikan mulanya pada penyerang mereka sedang berusaha Dan kita bisa melihat di sini bahwa Tyrell Pati mendapatkan nilai 10 Pemain yang luar biasa ini adalah yes. pemain yang saya didik sendiri Saat umurnya 18 tahun dan sekarang umurnya sudah 23 tahun Tapi tetap bermain cukup bagus John Obi Michael menggiring bola umpan kepada Miskeri. Ada Eskid Klu di sana, dibayang-bayang nomor punggung 7 Meliuk-liuk umpan ke tengah Ada Mixgedi kembali, ada Songa dibayang-bayang Nomor punggung 5 Berbahaya sekali, apakah akan jadi gol untuk Chelsea Dan tidak cukup baik Dan wasit telah meniup kulit panjang tanda berakhirnya Babak kedua Chelsea berhasil mengalahkan Yami FC dengan skor telak 4-0 Oke jika kita lihat Dari Mutu memang Yami FC lebih diunggulkan dengan mutu 87,8% dibanding 76,6%, tapi kita bisa melihat bahwa taktik, strategi dan formasi dan pemain-pemain yang saya datangkan musim ini berkontribusi besar untuk bisa memenangkan pertandingan dengan skor telak seperti ini guys. Ini adalah pemain-pemain yang saya datangkan dari akademi dan lelang. Mereka berkontribusi besar untuk membawa tim saya meraih uh, kemenangan secara beruntun terutama di dua pertandingan jika kita lihat dari penguasaan bola sendiri, tim saya lebih dominan dengan menguasai 59 berbanding 41 persen penguasaan bola dan Chelsea berhasil meraih kemenangan yang cukup bagus. Kemudian untuk total tembakan, Chelsea juga lebih banyak melakukan percobaan dengan 18 kali percobaan, 13 tepat sasaran dan 4 berbuah gol. Sedangkan Miami FC hanya mencoba 8 kali tembakan, 4 tepat sasaran dan tidak berbuah gol. Untuk pen pertandingan sendiri yaitu Ter Alpati yang mendapatkan nilai cukup baik 10. Oke guys dan saya ucapkan terima kasih banyak untuk coach akun op, coach Apik Mourinho, coach assistant manager dan coach apa ini kemudian coach Surya Yoga Wibawa yang telah mendukung pertandingan ini sampai selesai. Terima kasih banyak. Semoga tim saya berhasil meraih kemenangan di pertandingan selanjutnya. Dan seperti itulah cara saya mengatur taktik, strategi dan formasi ketika pertandingan sedang berlangsung. Terima kasih banyak buat teman-teman yang sudah menonton video ini sampai selesai. Mudah-mudahan bermanfaat. Dan sekali lagi saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam olahraga, Salam Top 11 Indonesia.